Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Diphu along vote kerek aphan nangkahumri. J.I. Kathar aphan Hamren arongsopi along kangthum karne kapadopon. Duarbagori Press Club amen pen penap kechengponji football match aphan press meet kangnipon. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Jangmi niphai hini arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan Diphu along vote kerek aphan nangkahumri. MP kilik apor tebok het ahut BJP penta MP kilik chepaiji aphan chesek chedangbomlo. Lasonsi pini BJP pen MP candidate DC asahem along nomination file dam arni pachetongdun pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma penta BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan Diphu along vote kerek aphan nangkahumri. Bangso amei along aluhi aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA atum Dr. Numal Momin, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, Dima Hasao CEM Debolal Gorlosa, Minister Nandita Gorlosa, Karbi Anglong Autonomous Council EM atum, MAC atum lapen BJP klembangphu atum chetongdun rinti. দৰৱৰ দাম বাঢ়াৰ মই তেনেকে খবৰটো পোৱা নাই, কাৰণ আমিতো 5 লাখ টকাৰ কাৰ্ড দিয়ে দিছো, বিনামূলীয়া দৰৱে পায় মেডিকেলত। আপুনি 14লৈকে আপুনি কিয় ঘূৰি গ'ল এতিয়া 23ত? হঠাতে 14টো কিয় মনত পৰিল? এতিয়া 23ৰ কথা কওক, ইলেকশ্যন আছে 23ত, আপুনি ঘূৰি গৈছে 14ত, তেতিয়াহ'লে আমি ঘূৰি যাব লাগিব 1947 চনত, বহুত কিবা কিবি হৈ থাকিব। ছাৰ, এতিয়া ৰিজনেল পাৰ্টি আছে, APHLC বুলি অলপ মানে ইয়াত নামটোৱে মোৰ পুৰা মুখস্থ নহয়। কি পাৰ্টি? নামটো কওক পুৰা। All party hills. All party মানে তেওঁ অল পাৰ্টি হ'লেতো তাত আমিও থাকিব লাগিব, তাততো আমি নাই। গতিকে নামটোতে কেৰোণ আছে, All Party Hill Leaders Convention। তাৰমানে তুলিৰাম হিল লিডাৰ নহয় নেকি? বিদ্যা সিং ইংলেং নহয় নেকি? হৰেণ সিং বে নহয় নেকি? দেৱোলাল গাৰ্লোচা নহয় নেকি? তেওঁলোক এইটো পাৰ্টিত নাই। গতিকে অল পাৰ্টি কেনেকে হ'ল, এইটো মোক বুজাই দিয়ক। গতিকে প্ৰথম কাথাৰ চাহাবক সুধিব যে অল পাৰ্টি লিখিব নালাগিছিল, লিখিব লাগিছিল single leader hill conference. তাতো all party leader নাই। ইংলেং চাহাবৰ দৰে ডাঙৰ লিডাৰ আছে নেকি কাৰ্বি আংলঙত? হয় নে নহয়? কিমান দিন CEM আছে আপুনি? পাঁচবাৰ CEM, তেওঁতো নাই। গতিকে এইটো single leader hill conference. Sir, দাবী জনাইছে বন্ধৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নেকি? হা? বিৰক্ত দল বন্ধৰ বিষয়ে। এইটো কি বস্তু? মই নাজানো। আপুনি মোক কাৰ্বি আংলঙত সোধক, কাৰ্বি আংলঙত ৰাস্তা কি আছে, ইউনিভাৰ্চিটি, আপুনি ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ কথাত কিয় গৈছে? আমিতো আধাৰ বেপাৰী জাহাজৰ মূল নাপাওঁ। ছাৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত ৰাজ্যৰ ইছ্যুটো সন্দৰ্ভত কি ক'ব? চব ঠিক আছে, এতিয়াতো ৰাজ্যতকৈ বেছি পাই আছে আৰু তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। আৰ্টিকল 244A, হয়, হয়। তুলিৰাম ৰংহাঙে প্ৰধানমন্ত্ৰীক লগ পালে এইটো দাবী দি আছে আৰু সজোৰে দাবী দি আছে, হয় নহয়? হয়, হয়। ৰাষ্ট্ৰপতিকো দিছে, প্ৰধানমন্ত্ৰীকো দিছে। তুলিৰাম ৰংহাঙে একদম 244A দাবী দিয়ে আছে পুৰা। আৰু আমিতো আছোৱেই। সেইটো হ'লে ভাল হ'ব নে বেয়া হ'ব ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে? কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে ভালেই হ'ব, আকৌ ৰাইজে বিচৰা মনৰ দাবী এটা। Sir, central minister আজি আপোনাৰ নামো আছে, কিবা স্পেচিয়েল থাকিব নেকি কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে? সাংবাদিকৰ কাৰণে কিবা কিবি কৰি দিম। Betai kethom aphong Narendra Modi betai kethom a-terms, laso Prime Minister kapeman ke aphan laso election abang ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat laso non abang ke ador kesonai a-vote bidong arjan along vote pipen Narendra Modi aphan betai kethom a-terms aphan laso Prime Minister kepeman ke aphan chesik. Lapen laso election e Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat amohet nangmachinlo je Autonomous State apotha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Himanta Biswa Sarma ningje lo je aphong aphong lo Prime Minister aphan ta pinpur lo, lapen President aphan ta. Lasi lahai Autonomous State akam pen chenglo kaprek kaprek asai angdeng kapachunji aphansi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum abang ke non ke chesik sidang-etlo je Podumpur aphan pidong arjan aphan vote pi pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister keman pen ongdung a-vote aphan Amarsing Tisso aphan kapehaiji aphansi chesik dak monel. Lapen ke nangtum chini-iklo je Autonomous State aputhak tame non a-Chief Minister nangtum a-social media ahoi pen ningjelo je Karbi Anglong a-CM je abatai batailo Narendra Modi aphan kachetong longte pinpur alo kipi, lapen Prime President of India aphan chetong longte pinpur alo kipi. Jitu tribal area, non Sixth Schedule ajakong pen dordelo. Dordelo. Cherai ta un-elo non Sixth Schedule ajakong pen abang ke. Lapen kehaiji abang neke more, nangthanlo ke 8,90,000 a-vote pen abang ke ke-ong, nelitum, that's nelitum 4 lakh, 5 lakh pen abisi long. Lapen kechengsi abang ke je tribal area, Mizoram, Tripura, Meghalaya lapen Assam. Labangso jitu non a-Sixth Schedule ajakong pen ke nelitum cherai un-elo. Lapen ke labangso Sixth Schedule la state phli labangso a-Sixth Schedule along pen ke tangka maha non nangkipi ateng pen ke dor un-elo. Dordelo. Lasi central government asor ta 125th constitutional amendment labangso abang ke Rajnath Singh amethang amatsi Rajya Sabha along a-bill abang introduce et. Lasi labangso a-bill abang neli ta MP mandundet pen aphi lo tangte haladak la state phli a-MP atum pen, state kethom a-MP atum pen ta chingki chethanpo. Labangso 125 amendment abang prapjin pen kepachunji aphan. Hemprek pathan ali ko, ningje ningje. Kali Hemprek lake long standing demand lo labang ke. Evi Ingthin. Nelitum ke Hemprek kachesong ajoine si kaita thanver tute Dorsing Ronghang pen neke, mane arni pen meksolo. Aphrang ke Borsing Rongphar pen Amarsing Tisso arni pen meksolo, jo lason. Hemprek ke nelitum avi alongsi dolo. Sir, ito dak Karbi Anglong Hemprek longvek pu nang Hemprek longvekpo. Pini Assam along Chief Minister ta nanglitum press conference along sitame ningjelo. Je ilitum a-CM sir amen, Tuliram Ronghang sir amen, NC. Tuliram ke kaita 244A alam ke kaita ningjever lapen othip, lasi 244A ke pinangpo pusi pini ta pangdak kanglo mati. Non nangkeleji Lok Sabha kilik along kachepatedunji aphan APHLC pen kachetoidun Jones Ingti Kathar aphan pini Hamren arongsopi along kangthum karni ajaimek pamanpon abirta nelitum apherangke Hundor Kro pen birta nangpali. Hamren constituency, Socheng constituency lapen Amreng constituency chelangpet pensi pini J I Kathar aphan Hamren arongsopi along kangthum karni padopon. Hamren Hithi Kimi Multi Utility Building ahong chatai along kapadopon bangso kangthum karni ajaimek along Bikram Hanse pen mei chipahempuponsi ongdung APHLC arat atum chetongdun. Mei along kadokave pen don 12 arat atum methang asong pen che-osi APHLC along chipa-okdun. Alanglitum aphan APHLC ameiphu J I Kathar pensi kedeng padopon. Mei jutdet aphi J I Kathar pen ajok aning aklong alamthe pherangke atum angno kejai padopon. J I Kathar long live! J I Kathar bahai nang ma? Nelitum non kachini ateng ke akemang abang ke kaita ningjeverlo. La autonomous state pelongvek nangji, lapen Sixth Schedule pangtangvek nangji, ajakong Sixth Schedule ajakong kangbotang anta ako che-en thu-et nangji. Lapen inglong arat atum aphan, inglong akhei aphan kapangtang, inglong akhei kapangtang, inglong alongri kerai, lapen ke la sakori do-an Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan pilap nangji, longle apatta an inglong arat atum aphan pilap nangji, lapen ke development akam anta inglong arat atum aphansi pilap nangji, lahelo nelitum keklemji abang ke. Lapen laso along inglong arat pu along nelitum Khilonjia Ohomia atum abang do, nelitum latum aphan langponvekpo, klemrappetlo, lapen Adivasi atum, Alanglitum ke Adivasi atum ke Paharia Hill Tribes pusi aphrang pen ta amen kedo apot latum ke aman kelongtang apot halatum aphan ta netum klem rappetpo, halatum menge chelang rappetpo. সেইকাৰণে আমি ইয়াত triple engine মোৰ এৰিয়াৰ পৰা চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া মই হয়। Triple engine alanglitum ke backward engine aphan lake. Anu ha kevung pon hedi, aphi anatthu kevung ponji aphan latum abang ke. Athema engine ke triple kali, abinong ke front pen back iti hini titi mati di. Lake kedoidun titi. Seta triple pulote neli kamatha latum abang ke kapachobeilo lake backward. Athema pini Himanta Biswa Sarma pulo kadi, nangtum aphan ration card lapen ke Orunodoi nangpiverji pu kadi. Nangpiverji, tar mane nangtum aphan nangpapidukverji pu aphanlo lake. Lasi Dima Hasao pen ke nelitum alongsi vangpaklo. Dima Hasao halatum a-problem eson abang ke kethenneilo. Dima Hasao non ke Autonomous Council avedetlo. Panchayat bikok abang hadak ke. Lasi panchayat, la BJP atum si panchayat hadak kebi apot. Lapen hadak bidetlote non ta jongsi ilitum by chance haidun un-edet pu asonte hedi, ilitum dak Karbi Anglong ta panchayat vanpon ke. Nangbipo, council avedetpo. Lasi hala Dima Hasao atum abang ke non ke BJP aphan ke asap ta ningdokdetlo. Dimasa atum ta ningdokdetlo. Zeme Naga ta ningdokdetlo. Kuki, Hmar, Rangkhol, Thadou atum anta asap ta ningdokdetlo. Non ke BJP nelitum APHLC alongsi dolaplo alanglitum anta. Central state lapen dak council anta BJP lo, tangte hem. Latum ke kevanji aphan kali nangpachobeilok ke di. BJP ke lake puti ho. Chujeng bajir ta latum aphan kroi nangnelo. BJP konat pen lo keman? BJP keman ke RSS pen. RSS keman ke Manusmriti pen. Manusmriti along pulo la tribal atum an ke Bamun atum akengpak pensi kechon pu. Halatum ketok do lake. Akengpak pen Manusmriti alongsi ketok do. Lapen Manusmriti chapter 8 along verse 413 pen chenglok alangli haladak kipu la BJP atum halasi kekroi. Hala kipu ateng ke la tribal atum an ke a-ok lapen avi along ta gulam hedi, ban hedi, ban do. Lapon latum aphan ke ban pen pejok un-e pusi hadak ketok do. Anke halaso aputhaksi alanglitum BJP atum ke kam keklem. Lasi ilitum aphan ke ban pulote ban ke amethang a-state kavedetji ke ante. Lake asakor si mandun chotji ke. Lapusi ilitum ke autonomous pu anta non nanglitum theklonglo. Non aphrang ahut ke number 3 Diphu ST Autonomous District pu a-constituency si kedo parliamentary. Non autonomous pu alamthe hadak avedetlo ke. Athema halatum kipu ke are kengpak pensi nangchondun le kopi a-autonomous lo ke, kopi a-autonomy lo latum kedo nangpo pusi kipu halatum. Alamthe ke lake. Lake chinivek nangpo laso alam abang ke, laso atengsi la BJP atum keklemlo. Latum ke BJP dun ong, gulam cheplang ong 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 pu lake. Lasi non ta gulam kapeplangverji aphansi kapidukji aphan loksi sakori ta nangpipedetlo ke. Master akam pi aphansi tribal atum aphan pipedet. Halatum pulo nangtum ke kethan nangji atum kali. Nangtum ke sakor chot ke pusi kipu, lasi kethan master pulote kethan lo mati di. Lasi master akam ke pipedetlo ke ante Karbi Anglong arat atum aphan. Alanglitum ke lake kaita lake eviction thekthelo lake, haihelo latum ke. Nelitum APHLC atum keklemji lake. Lake APHLC netum kehaiji ke lake ason kaprek a-law en nangnelo. Assam Land Revenue Regulation alongsi tokdaklo. PGR, VGR alongle ke jokta encroachment cherai longle. Tribal atum anatji ke cherai long pusi hadak ketok do. Lake Supreme Court ta pulo. Seta Supreme Court order nang, Supreme Court a-order ta nangne. Dolo methu ongchotlo. Seta avepin seta lake law ateng pen lake eviction nangpo lake. Nelitum power vanglote nelitum eviction vekpo lake. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই। কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphet puthot birta along vangthu-iklo. Duarbagori Press Club ahin pen non ove kimi atum aphan kapathu ahin kapaprang pon thekji aphan aning kerung ponji pu akemang pen Duarbagori Press Club atum pen penap arnisi apharman football knockout match kapathu kemesenji aphan lapen aron atang aputhak pherangke amei kangni. Chingnang. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan sitame nelitum Duarbagori Press Club ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi pini nelitum labangso pini la pherangke amei along nelitum dak ingni pon nangkok alamthe abangke lahelo. Kevangji penap abangke nelitum Duarbagori Press Club amen pen kechengsi nelitum football kepathu kebi pon chenglo. Lasi labangso football pathu labangke nelitum arnisi apharman pusi hok ponlo. Lasi nelitum along kaprek kaprek a press club atum aphan sitame nelitum kepha pon do. Lasonsi neli press club atum aphan tame nelitum pha ponlo, lapen Socheng Dhenta press club atum aphan ta pha ponlo, lapen ladak la nelitum Duarbagori angkang along an la kethek kethek lapen khela ning kehang atum aphan, la football khela ning kehang atum aphan anke nelitum anuttin aphan sitame pha ponlo, lapen adhek atum la kepha pon la alo kepale damde atum along ta do tahai lang, nelitum ta keteng ni dolo sitame hala alo kele le lang atum sitame nanglitum sitame pini vang pen nangjoin dun tame. Lasi pini nelitum khela kecheng ponji labangke adap reporting time labangke 8 o'clock pen lo, lapen 8:30 pen abangke nelitum khela cheng ponpo. Lasi nelitum ahin pen jasemet nanglitum aphan klardak pen sudak pen nangpachini kangtung abangke lalo. Khela kevang ahut abangke nanglitum sitame anuttin sitame khela ke khela ver atum saidelo. Lasi khela vang sitame nangtum discipline pen vang-on, lapen nelitum ta nonsi khela tame Duarbagori Press Club amen pen ke nelitum sitame khela ke kebi chenglang, lasi nelitum sitame khela abang nelitum abang ta mesen ingthir-et pensi khela tame pachun ponji nelitum pusi nelitum tame bor-i ponlo, lapen kadokave la Tibok Terai dak Duarbagori angkang arat an sitame pini nelitum khela biji adim labangke dak Deithor Mini Stadium alongsi nelitum bi ponji, lasi kelang atum sitame nangchetongdun tha, nelitum aphan aho or nangpidun tha, lapen nelitum khela kebi along sitame nangcherapdun tha, nangchetongdun tha, la-an helo nelitum Duarbagori Press Club amen. Thang alam avelo, penap penlo nelitum la Duarbagori Press Club one day match knockout football kepathu kepangcheng ponpo. Lasi details alam kepu alangli secretary akhai Rangsina Bey than-ik laplo. Lasi non neli pachinidunji abangke lahelo zone fees. Zone fees ke la-an helo 11,000. Lasi nanglitum labangso 11,000 chevanlo le punte labangso football kepathu along nangjoindun non. Lapen mesen pen pathu pon nangpo. Mesen pen pathu ponpo pusi nelitum Duarbagori Press Club ta ning thelo. Lapen penap starting a game first match kepathuji ke nelitum along, nelitum Duarbagori Press Club pen Hanboka FC. La alanglitum pensi nelitum pangcheng ponpo. Lasi kadokave ta baji nerkep an labangso a field along nangpale lavi aphansi choningri. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-ik long, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.